A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor? Yietc zungv se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc, dongh wuov mbuo aengx maaih qangx lomh nzoih caux jienv hoqc taux gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz mbuo ganh nyei maengc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, mbuo ganh lengc jeiv nyei jauv fai mbuo caux mienh maaih jiu tong doic nyei jauv, caux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo ganh i hmuangv, caux mbuo nyei fu'jueiv, lengc jeiv nyei, mbuo hnangv haaix nor haih caux Tin-Hungh zuoqc doic, fai caux ninh za'gengh haiz lengc jeiv haic nyei, dongh wuov maiv maaih haaix nyungc haih daaih div duqv, fai haih daaih caangv mbuo nyei mingh orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv diqv dien ndau wuov, maaih yietc nyungc baengc dongh mbuo mienh jienh butv se mbuo gorngv mongh longh. Mongh longh fai m'zing hmuangx haih king, maaih deix se haih muangv nyei. Hnangv mbuo ngamv jienv fai zueiz jienv liemh zeih jiez sin, ziouc haih king fai m'zing liemh zeih hmuangx deix dangh mangc mv buatc haaix nyungc. Jiez sin siepv mv duqv naaiv se mbuo nyei nziaamv jiez gorn nongh, jiez gorn mv nangc haih zoux gong, fai mv nangc haih faaux njiec, bun ninh nzang. Se gorngv nziaamv nongh nor za'gengh haih cuotv ziex nyungc baengc orqc. Weic naaiv se gorngv mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mbuo haih zanv duqv deix duqv nangc nongh jiex ndaangc. Zanv hmei, zanv nzauv, zanv gaam, zanv nzaaih. Naaiv tengx duqv mbuo. Liuz mbuo zuqc aengx jienv jienv hopv wuom oc. Hopv wuom weic tengx bun mbuo nyei nziaamv mv nangc nongh jiex ndaangc. Maaih deix mv zeiz daan nongh hnangv, haaix jangx nziaamv naaic ninh njietc nyei. Ninh zungv mv haih mingh aqv, ninh mv haih dongc aqv wuov nyungc nor, mbuo gengh kouv nyei orqc. Hnangv naaic nor mbuo gengh haih king. Fai maaih deix mbuo nyei ndau wuov nzuih baengx pien, maaih deix buoz-zaux ngaengc mv haih dongc orqc. Hnangv naaiv tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor goux mangc mbuo ganh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. nza'hmien. Yie mbuo haih duqv njang-laangc, yaac aengx ceng Ziouv yietc liuz. Yie hiuv yie qiemx zuqc maengc, se gorngv Ziouv maiv lorz yie, yie zuqc biouv hmuangv gu'nyuoz, yiem baamh gen zoux zuiz-louc. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo ganh hnangv haaix nor haih caux mienh camv jiu tong. Naaiv yaac benx yietc nyungc mbuo ganh oix zuqc jaa-ndaangc dingc, jaa-ndaangc funx ziangx gorngv, yie oix caux mienh camv juangc jienv yiem, mv bun ninh maaih waac. Mbuo oix caux mienh camv a'hneiv doic, zuoqc doic. Fai maaih deix mbuo ganh i hmuangv, mbuo ganh oix zuqc hnamv, yie mv oix caux ninh maaih haaix nyungc nqenx jienv. Mbuo oix caux mbuo nyei m'jangc dorn, caux mbuo nyei m'sieqv dorn zuoqc doic nyei, dongh hnyouv nyei, benx yietc laanh mienh. Mbuo mv oix dorh haaix nyungc daaih dangv zuqc fai nqenx zuqc mbuo i hmuangv. Mbuo mienh naaiv mv nangc lorz ziangh hoc daaih mbuo ganh i dauh yiem, i dauh mingh nziaauc, fai i dauh cuotv ga'nyiec nyanc hnaangx fai hopv wuom. Mbuo yiem haaix ndau yaac maaih mienh caux mbuo yiem, weic zuqc maaih deix mbuo caux domh mienh juangc jienv biauv, aengx maaih fu'jueiv, aengx maaih gu'nguaaz-fun, maaih baeqv doic, juoh doic, aengx maaih nziex, maaih youz, fai maaih deix mbuo maaih nauz maaih muoc. Mbuo zinh naaic mv maaih mbuo ganh nyei ca'lengc nyei ziangh hoc, zoux bun mbuo i hmuangv zinh naaic haaix jangx mv nangc zuoqc doic nor. Mv baac se gorngv hnangv benx zuqc mba'hnoi ndortv maengx nyei janx naaic, nyungc janx naaic, mbuo nzengc-nzengc jienh oix zuqc lorz ziangh hoc i hmuangv mbuo ganh yiem, mv maaih haaix dauh. Maaih deix ziangh hoc mbuo oix zuqc dorh gu'nguaaz bun mienh tengx mbuo dorh, fai bun mienh daaih taux mbuo nyei biauv tengx mbuo mangc gu'nguaaz, weic bun mbuo i hmuangv haih cuotv mingh haaix ndau mbuo ganh mingh, mv dorh haaix dauh mingh. Mv baac mbuo mv bung mienh naaic mbuo mv guenx, mingh haaix naaic mbuo lorz mienh caux jienv mbuo mingh zeiz nyei fai? Mbuo naaic mv dauh qiemx zuqc mingh nyei fai? Mv dauh oix mingh nyei fai? Mbuo mingh haaix ndau haaix ndau wuov, caux jienv yie mbuo mingh nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv naaic mienh, mienh ganh naaic mbuo. Haaix zanc mbuo mingh, mbuox ninh, ninh oix caux jienv mbuo mingh. Naaiv se zoux bun mbuo mv nangc maaih mbuo ganh i dauh nyei ziangh hoc nzengc-nzengc camv caux mienh camv yiem. Hnangv naaic mbuo yie gorngv taux loz-hnoi mbuo Iu-Mienh naaic, i hmuangv naaic buatc ninh mbuo mv nangc zuoqc doic orqc. Weic zuqc mbuo nyei hmuangv doic za'gengh camv haic, camv dauh nyei mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mienh yaac haih gorngv doqc mbuo, mbuo yaac nyei mv zoux lorqc. Weic naaiv nor, ninh mbuo gorngv taux mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo i hmuangv naaic oix zuqc maaih zuoqc doic nyei jauv, oix zuqc maaih hiuv duqv doic nyei jauv. Meih hiuv duqv yie, yie hiuv duqv meih, bun mbuo mv maaih dorngx haih laanh zuqc mbuo i hmuangv nyei jauv. Hnangv nor nor maaih ziangh hoc mbuo ganh i hmuangv mingh ndeic fai orqc, se gorngv mbuo gorngv taux mbuo mienh, janx nor ninh mbuo mv zeiz mingh ndeic nyei mienh, ninh mbuo zoux ganh nyungc gong nor, ninh mbuo ganh oix zuqc funx ziangx, dingc ziangx ziangh hoc liuz aeqv, lomh nzoih mingh wuov nyungc wuov. Mbuo mienh naaiv gu'nguaaz faix mbuo yaac mv haih bun mienh dorh. Mv baac ninh mbuo nor, ninh mbuo lorz dauh mienh daaih tengx ninh mbuo dorh gu'nguaaz. Mv gunv lorz nziaauc doic fai lorz mbuo ganh nyei domh mienh, muoz-doic cien-ceqv, haaix dauh haih tengx mbuo mangc gu'nguaaz. Za'gengh mv maaih ninh mbuo zuqc cingv, cingv gu'nguaaz bou ninh mbuo yaac zuqc cingv daaih. Mv baac mbuo nor, mbuo maaih muoz-doic camv nyei, mbuo mv zuqc cingv mienh yaac duqv. Tov ninh mbuo daaih tengx mbuo mangc hnoi gu'nguaaz fai mangc aanx gu'nguaaz, weic mbuo haih ca'lengc nyei mingh, mbuo ganh mingh hnangv, mv maaih haaix dauh caux mbuo. Mv maaih haaix dauh nzemx bieqc mbuo nyei i hmuangv mbu'ndongx, zoux bun mbuo haih laanh liuc leiz laanh, laanh hiuv duqv laanh camv jienv mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc da'faanh mbuo jaa-ndaangc dingc ndaangc, mbuo gauh haih zoux. Caux jienv mbuo mv dingc la'guaih zoux naaic, ninh mv haih dingc orqc. Aav dangh haih, aav dangh mv haih. Mbuo hiuv duqv gorngv longc jienv jiex nyei yietc nyungc se mbuo caux Tin-Hungh. Naaiv yaac mbuo jaa-ndaangc oix zuqc funx ndaangc. Mbuo mv zeiz sueih jienv yiem la'guaih Maaih haaix nyungc mienh heuc mbuo mingh, guangc duqv gong yaac mingh, guangc mv duqv gong mbuo mv mingh. Mbuo hiuv duqv nyei gorngv Ziouv njoux mbuo biaux ndutv deic nyuoqc nyei qaqv. Naaiv se Ziouv nyei en zingh. Ziouv nyei en njoux mbuo, mv zeiz laaix mbuo zoux gong kouv, laaix mbuo zoux gong hniev mbuo cingx daaih bietv duqv daaih. Yaac mv zeiz laaix mbuo funx ndaangc Ziouv cingx daaih bun mbuo. Yaac mv zeiz gorngv laaix mbuo jienh haic fai jienv haic lingh wuonh nyei jauv, Tin-Hungh cingx daaih bun naaiv nyungc zingh nyeic mbuo. Hnangv naaic fih hnangv nyei, Ziouv bun sin zaangc mbuo daaih, mbuo mv zuqc longc nzengc qaqv zoux haaix nyungc, mv baac Ziouv ganh bun mbuo cuotv seix daaih. Hnangv naaic se gorngv mbuo oix bun mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc hlo jienv mingh, henv jienv mingh, yaac haih benx domh mienh zoux gong, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc hatc ziangx ndaangc, oix zuqc funx ziangx ndaangc. Mv zeiz hnangv naaic mbuo nyei lingh wuonh mv haih hlo. Mbuo mangc mbuo Iu-Mienh oc, ziex dorh mienh, gorngv mbuo sienx Ziouv daaih ndongc haaix nyei lauh, mv gunv 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx, maaih deix 30 hnyangx, maaih deix cuotv seix daaih benx sienx Yesu nyei mienh taux ih zanc, mv baac corc buatc mv hlo. Hnangv mbuo nyei sin zaangc nor, mbuo oix hlo, mbuo oix zuqc nyanc, mbuo oix zuqc cuotv qaqv, mbuo oix zuqc bueix njormh. Mbuo mv dungx buatc Ziouv nyei en se hnangv jangx hnangv hnangv wuov. Mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv lingh wuonh nyei hnaangx naaic sueih mbuo. Mbuo mv haih guangc jienv mv cuotv qaqv, guangc jienv mv nyanc hnaangx, guangc jienv mv hitv kuonx, mv bueix njormh, fai guangc jienv mv zoux haaix nyungc mbuo ziouc haih hlo. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc bangc mv deix ga'naaiv mbuo cingx daaih hlo daaih. Hnangv naaic mbuo jangx taux mbuo nyei lingh wuonh nyei fai? Mbuo nyei lingh wuonh haih cuotv duqv mbu'ziex nyungc Singx Lingh nyei biouv. Mbuo hnangv haaix nor haih hatc dingc funx ziangx gorngv mbuo oix hnangv haaix nor zoux? Mbuo oix zuqc funx ziangx gorngv yie oix bun yie nyei lingh wuonh hlo, yie oix hoqc hiuv jienv mingh, yie oix bun nyei sienx fim henv yaac hlo jienv mingh. Se gorngv mbuo funx ziangx, mbuo ziouc oix zuqc dingc aqv gorngv, yie oix mingh zoux leiz-baaix. Naaiv se benx daauh nyungc mbuo dingc ziangx. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc funx jienv gorngv, yie oix hnoi-hnoi caux Ziouv jiu tong. Mv dingc fai mv funx gorngv sueih ziangh hoc mbuo mv hnangv nor funx. Da'faam nyungc mbuo yaac funx dingc gorngv, yie oix zanc-zanc caux lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh maaih jiu tong, caux ninh mbuo juangc jienv liuc leiz fai fu-sux Ziouv. Yiem jiu-baang fu-sux lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo dingc ziangx hnyouv mv deix buo nyungc mbuo zungv oix zoux. Mbuo mv zeiz la'guaih sienx daaih sueih binc mbuo nyei lingh wuonh ngorc, sueih binc mbuo nyei lingh wuonh mv duqv nyanc lingh wuonh nyei hnaangx, bun ninh jaic, bun ninh nyanv, bun ninh faix jienv mingh. Se gorngv haaix dauh duqv gu'nguaaz daaih, gu'nguaaz mv kangv hopv nyorx, mv kangv muangx mbuo domh mienh dorh ninh, la'guaih hnangv naaic yiem, mbuo nyei gu'nguaaz gunv zoux gunv faix, gunv zoux gunv faix. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo hnangv haaix nor hnamv? Maaih deix mbuo mv nyanc mv hopv, liuz yaac mv kangv cuotv qaqv, zoux bun Tin-Hungh oix bun mbuo zoux ninh nyei gong yaac mv haih zoux, weic zuqc ninh mangc mbuo se hnangv jangx waac benx gu'nguaaz nyanv fai benx gu'nguaaz waaic, mv haih dongz, buoz-zaux yaac mv zoux jiex gong, mv maaih qaqv. Oix tengx mbuo nanv aax ga'naaiv yaac baac bouh mv jiex. Mbuo oix zuqc longc leiz-baaix hnoi benx mbuo cuotv qaqv nyei hnoi, longc mbuo mingh mangc waac baengc mienh, longc mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx nyei jauv benx mbuo cuotv qaqv nyei jauv. Mbuo zuqc hietv hnyouv nyei zoux. Mbuo mv zeiz la'guaih zoux jienv mingh, sueih jienv zoux se mv zeiz. Hnangv mbuo hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc hlo, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc henv. Weic naaiv mbuo jaa-ndaangc oix zuqc dingc jienv gorngv, yie oix zuqc mingh zoux leiz-baaix. Yie norm-norm leiz-baaix mv maaih haaix nyungc jienv sic, mv maaih haaix nyungc mienh maengc sic haih dangv duqv zuqc yie, bun yie oix mingh caux jienv jiu-baang mienh gapv zunv zoux leiz-baaix ceng Ziouv. Mbuo zuqc jaa-ndaangc dingc hnyouv, jaa-ndaangc funx ziangx gorngv, yie oix mingh. Mv dungx hnamv gorngv, yie mangc gaax norm leiz-baaix yie duqv kungx nyei fai? Se gorngv maaih haaix nyungc jauv nyauv zuqc nor, yie mv haih mingh aqv. Weic zuqc mbuo gapv jienv se benx yietc norm sin. Ziouv gorngv, jiu-baang se benx yietc norm sin. Mbuo dauh dauh sienx nyei mienh se benx jiu-baang, benx Ziouv nyei, juangc jienv yietc norm sin hnangv. Mbuo mv haih bun nqoi, mbuo mv haih caeqv mbuo ganh cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo funx dingc yie oix mingh zoux leiz-baaix, mbuo ziouc mv bun haaix nyungc daaih nyauv zuqc mbuo. Mbuo ganh jaa-ndaangc oix zuqc mbenc mbuo ganh. Mv zeiz gorngv funx jienv gorngv oix mingh zoux leiz-baaix, mv baac mbuo ganh zungv mv mbenc mbuo ganh. Oix mingh zoux leiz-baaix mv baac leiz-baaix luoqc wuov hnoi, fai leiz-baaix luoqc wuov hnoi, mbuo longc qaqv zoux gong. Lungh muonz mbuo yiem hmuangx nyei yaac mv kangv bueix. Hnangv naaic taux njang ndorm mbuo zungv maiv qaqv jiez sin aqv. Maaih deix mbuo maaih gong-muonc oix zoux, leiz-baaix hnoi mbuo ziouc dorh daaih zoux. Mbuo zuov haaix hnoi dingh gong, mbuo ziouc nzaaux gong daaih zoux aqv. Naaiv mbuo mv zeiz liepc dingc hnyouv oix hoqc hiuv Ziouv nyei jauv. Mv zeiz funx dingc gorngv yie oix caux mienh horpc fim dongh eix nyei jauv. Mbuo mv bun a'njormh nyei jauv baeng zuqc mbuo. Mbuo yaac mv zeiz gorngv jiez sin daaih mangc gaax, ih hnoi lungh duih mbiungc nyei fai mv duih. Mbuo yaac mv zeiz mingh mangc gaax, ih hnoi naaiv haaix dauh zunh doz orqc, yie mingh nyei fai mv mingh. Yaac mv zeiz funx ziangx gorngv, ih hnoi haiz jiez sin daaih haiz ngorngv mun nyei, ma'longh nyei, nziex mv siaaux mv bei. Naaiv meih nyei hnyouv mv ngaengc. Meih nyei hnyouv za'gengh se koi qangx, meih nyei hnyouv corc bun ziangh hoc meih ganh nyei aapv eix. Mbuo oix uix, oix ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, naaiv se weic mbuo suei mi'aqv. Naaiv mv zeiz maaih daamv hlo nyei mienh. Hnangv naaic se gorngv yie liepc dingc hnyouv mingh, mv gunv norm hnoi yie haiz hnangv haaix nor yaac baac, yie za'gengh funx jienv yie mingh. Mv maaih haaix nyungc dangv duqv yie jienv. Mv gunv jiez gorn mbuo haiz jienh lueic jienh lueic deix, mv baac da'faanh meih gorngv meih mingh, Ziouv zungv oix tipv qaqv bun meih. Ei mbuo ganh nor mbuo bueix jienv, mv baac gengh zien mbuo mv zeiz ziangh hnoi bueix lorqc. Mbuo bueix dangh hnangv. Aav dangh mienh zoux baac leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo zungv haiz henv aqv. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, mbuo oix maaih hnyouv uix mbuo ganh nyei lingh wuonh hlo, oix maaih hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mv dungx dorh haaix nyungc daaih torngv Ziouv nyei jauv. Leiz-baaix hnoi mbuo oix mingh, mbuo za'gengh mingh. Duih mbiungc yie yaac mingh, mv duih mbiungc yie yaac mingh. Juangv yie yaac funx ziangx yie mingh, njuoqv yie yaac funx ziangx yie mingh. Duih mbiungc nzaeh yie yaac mbenc ziangx faanx, mbenc ziangx lui-houx, mbenc ziangx hei tongv yie daaih mingh aqv. Cie camv yie yaac mingh. Fu'jueiv mv nangc longx yie yaac mingh. Gu'nguaaz hlo deix ninh ganh haih yiem biauv bun ninh ganh yiem biauv. Da'faanh gu'nguaaz faix, meih yiem biauv baengc yaac mv zeiz longx, mbuo daaih dorh jienv ninh mingh aqv. Maaih haaix nyungc yaac zeiz da'faanh mbuo liepc dingc hnyouv gorngv Tin-Hungh zoux da'yietv hnangv haaix yie zungv mingh. Se gorngv meih maaih gong-bou muonc meih oix zoux, meih dungx zuov leiz-baaix hnoi zoux. Leiz-baaix luqc hnoi mbuo mingh zoux aanx gong, njiec aanx mbuo zoux aqv. Mbuo pai m'ziu, mbuo oix gaeqv zaangh, mbuo oix hliangv jai, mbuo oix puotv biauv, mbuo oix nzox lui-houx, mbuo zoux aqv. Fai se gorngv camv jiex ndaangc hnamv daaih yietc aanx mbuo zoux mv ziangx, dongh naaic hnoi mbuo mv mingh zoux gong aqv. Mbuo guangc hnoi mbuo nyei gong, mbuo yaac mv haih ndortv buonv lorqc. Mbuo guangc hnoi mbuo nyei mbiauh mv mingh gaatv, Ziouv yaac haih tengx meih siou nyei. Mbuo guangc hnoi mbuo nyei ga'maeqc, mv gunv mbuo buatc ninh ndongc haaix nyei zuoqc, ndongc haaix nyei nqaai, ndongc haaix nyei lopc, mbuo bun Ziouv tengx mbuo goux caux mbuo ganh mv longc maengc nyei caangv, mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor gauh yaauc? Ziouv zungv maaih ninh nyei en gaux, maaih ninh nyei domh qaqv gaux haih tengx duqv mbuo. Hnangv naaic mbuo mangc jienv Ziouv zoux ninh nyei gong, mbuo benx kuv dorn kuv jueiv, Ziouv zungv oix ceix fuqv, Ziouv zungv oix dorh jienv meih. Mbuo dingc ziangx mbuo nyei ziangh hoc caux Ziouv, taux ziangh hoc mbuo ziouc mingh, ei jienv mbuo fiev liqc nyei nzaangc wuov, dingc ziangx mbuo ziouc jiez sin aqv. Mv gunv mbuo jiez sin daaih lungh ndorm nziouv yiem mbuo nyei biauv, fai mingh taux mbuo zoux gong nyei dorngx, fai mbuo nyei liangx mbuo nyei ndeic, mbuo nyei lungh aanx hnaangx, fai lungh muonz zanc, mbuo longc ziangh hoc daux gaux, mbuo longc ziangh hoc muangx deix zunh doz waac, fai mbuo oix longc deix ziangh hoc hnangv haaix nor hoqc caux Ziouv, bun mbuo aengx haih gauh bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix. Mbuo zuqc liepc dingc hnyouv hnangv nor zoux, mv bun maaih haaix nyungc laanh zuqc mbuo. Mbuo mv dungx bun mbuo nyei ziangh hoc jiex jienv mingh liuz sueih binc Tin-Hungh nyei jauv mbuo zorqv an nqa'haav, zorqv mbuo nyei gong an wuov ndaangc. Naaiv se an dorngc dorngx, tiuv dorngc dorngx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc dingc hnyouv gorngv, yie dunx ziangx Ziouv nyei, haaix zanc yie oix buangh Ziouv, yie oix zuqc mingh, yie mv zeiz zuov. Haaix nyungc yaac zeiz, mbuo oix bun ninh nzueic, oix bun ninh hlo, mbuo zuqc uix ninh. Meih zuangx biouv, meih zuangx biangh, meih oix bun ninh nzueic, meih oix zuqc mingh fuqv, meih oix zuqc mingh an buonx, meih zuqc mingh yuang gorn, meih zuqc mingh jun miev, zeiz nyei fai? Mv zeiz gorngv yie zuangx jienv oix duqv nyanc mv baac kungx hnamv hnangv, zuangx jienv wuov guangc jienv wuov. Nduoh doic mv mingh mangc, miev mbuo mv mingh hnyapv, mv mingh cun. Ndau ndongc haaix nyei ngaengc, ngaengc gau butv-beih nzengc, mbuo yaac mv mingh yuang, mv mingh nyorqv dangh. Mangc jienv ninh ngoi yangh nyei, oix daic oix nqaai haic aqv. Mbuo yietc ndiepv wuom yaac mv fuqv. Mbuo zuangx, gaeng-zuangx oix bun ninh nzueic, mbuo oix zuqc mangc, oix zuqc fuqv. Mbuo yungz nyei dungz, yungz nyei jai oix bun ninh junc, mbuo oix zuqc uix ninh, oix zuqc mingh mangc ninh. Mv zeiz bun ninh liemh ngorc nyei yiem. Fih hnangv nyei, mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo oix bun mbuo lingh wuonh hlo, oix bun mbuo caux Ziouv zuoqc, oix bun mbuo mengh baeqc Ziouv nyei za'eix, oix bun mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, mbuo oix zuqc hoqc mbuo ganh, zanc-zanc mv la'kuqv, mv lorz jauv lengc Ziouv. Mbuo kungx lorz jauv haaix nyungc haih baeng duqv yie mingh nitv fatv Ziouv, haaix nyungc haih dorh yie mingh hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix yie muangx. Mbuo caux Tin-Hungh zuoqc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv Ziouv nyei qiex, naaiv zien leiz. Se gorngv haaix dauh njaaux daaih maiv doix Ging-Sou, ninh ganh la'guaih gorngv jienv mingh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz yiem Ziouv daaih. Mbuo ziouc haih nqenx fai haih simv duqv ndutv njaaux jaav leiz nyei jauv. Meih oix bun meih lingh wuonh hlo, oix bun Ziouv a'hneiv meih, bun ninh muangx haiz meih daux gaux nyei waac, meih zoux meih nyei gong buonc mi'aqv fai? Meih caux Tin-Hungh nitv ndongc haaix nyei fatv? Meih caux Tin-Hungh ndongc haaix nyei zuoqc? Zuoqc gau, zungv siangx mv zuqc gorngv haaix nyungc aqv. Yietv taux fatv hnangv, yietv mangc hnangv, hnamv taux hnangv, mbuo zungv hiuv mi'aqv. Mbuo yietv mangc Ging-Sou, mbuo bieqc hnyouv mi'aqv gorngv Ziouv oix mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo nzauh nyei jauv, mbuo guaax hnyouv nyei jauv, mbuo yiem hnyouv hnamv taux, Ziouv zungv hiuv mi'aqv. Se gorngv mbuo haiz mbuo daux gaux haaix jangx Ziouv mv dau, mbuo mv dungx gaengh huaang jienv guaix Ziouv. Mbuo daaux nqaang zaah mangc mbuo ganh, daaux nqaang samx mangc gaax mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv nqaatv hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor nyei fai? Ninh nyei hnyouv ngorc nqaatv Tin-Hungh nyei waac hnangv njaih-dorn jaang nqaatv lorz wuom hopv. Da'faanh mbuo maaih hnyouv oix hnangv nor, Tin-Hungh zungv oix bun meih duqv buangv eix yiem ninh ganh nyei njoux en. Hnangv mbuo dorh gu'nguaaz faix nyei mienh mbuo buatc nyei orqc. Mbuo nyei gu'nguaaz naaic, da'faanh ninh mv buatc mbuo lauh deix, ganh dauh mienh tengx mbuo hlorpv fai, fai bun ninh zueiz jienv ndau, bueix jienv ndau zuov mbuo, mbuo nziex mingh zorqv dangh wuom, mingh laangc dangh lui-houx, mingh siou dangh lui-houx, fai cuotv ga'nyiec zoux dangh haaix nyungc. Mbuo yietv taux ninh mbuo a'hneiv gau, gu'nguaaz naaic a'hneiv daaih, za'gengh dongh daqc mv daqc nyei, tinx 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 deic nyei, m'zing njang mv njang, buoz-zaux hungx hiaa nyei, oix mbuo hlorpv ninh zeiz nyei fai? Mbuo hnangv nor nyei fai? Ngorc gau oix caux Tin-Hungh yiem, jaang nqaatv gau oix hopv Tin-Hungh nyei lingh wuonh nyei nyorx, oix hopv naaiv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac, za'gengh haih dangx duqv yietc dangh. Haaix zanc yietv mv duqv muangx lauh deix haih hnyouv ngorc, haih hnyouv nqaatv, meih hnoi-hnoi duqv muangx Ziouv nyei waac nyei fai? Muangx liuz Ziouv nyei waac, mbuo maaih haaix nyungc jamv duqv cuotv yiem mbuo nyei maengc mbuo jamv cuotv. Maaih haaix nyungc zuqc jaa bieqc daaih, mbuo jaa bieqc daaih ei Ziouv nyei za'eix. Da'faanh meih caux Ziouv nitv doic, meih caux Ziouv fatv nyei, caux duqv horpc doic, mv maaih dorngx nqenx, mbuo mv caux Ziouv daav win. Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac, mbuo yaac mv nqemh. Mbuo muangx camv deix, mbuo nyei hnyouv kungx yiem Ziouv wuov bung. Mbuo nyei hnamv nyei jauv yaac oix mingh taux Ziouv wuov. Liuz Ziouv gorngv haaix nyungc mbuo buatc horpc nzengc, mv maaih haaix nyungc mbuo haih caux Ziouv doix-dekc. Naaiv se mbuo ih zanc dongh waac mbuo ziangh jienv naaiv seix zaangc, meih haih maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Haaix hnoi haiz mv duqv muangx Ging-Sou, mv duqv muangx Ziouv nyei waac, mbuo ganh haih lorz lorz, haih nqaatv nqaatv wuov, ndongc haaix yaac oix zuqc muangx dangh, oix zuqc lorz da'muangx nzunc. Mangc Ziouv nyei waac mbuo yaac mv maaih haaix nyungc zuqc caux Ziouv nzaeng, weic zuqc mbuo caux Ziouv dongh diuc hnyouv mi'aqv. Nyungc-nyungc mbuo oix duqv, mbuo mv zeiz la'guaih duqv daaih. Haaix nyungc yaac yiem mbuo oix, mbuo lorz, mbuo jienv jienv, matc jienv, nanv jienv, mbuo zungv oix duqv wuov nyungc. Hnangv naaic mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv naaiv yaac zuqc benx yietc nyungc dongh mbuo haih gunv duqv ganh, haih aapv duqv mbuo ganh. Jiez gorn mbuo aapv duqv daaih, nqa'haav hingv mv zuqc haaix dauh aapv mbuo, mbuo yaac mv zuqc aapv mbuo ganh. Taux ziangh hoc ninh hiuv mi'aqv, gorngv zuqc hnangv nor zoux. Zoux bun mbuo lingh wuonh beuv, zoux bun mbuo lingh wuonh haiz buangv eix, zoux bun mbuo nyei hnyouv yiem jienv Tin-Hungh wuov bung. Mbuo nyei m'zing jaax hnamv nyei jauv yaac yiem Ziouv wuov bung. Mbuo oix nyei jauv yaac yiem Ziouv wuov bung. Tov Ziouv tengx jienv orqc bun mbuo haih maaih qaqv nyei weic zoux horpc Ziouv nyei za'eix, weic hoqc hiuv Ziouv nyei jauv liuz hlo jienv mingh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix ninh nyei baengh orn, ceix ninh dongh waac bun mbuo maaih hnyouv ngorc nqaatv ninh nyei waac wuov diuc hnyouv, bun mbuo yietc liuz gan jienv Ziouv nyei jauv mingh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo manc-manc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.